Kaja khalina ngayāshong kharā chithāda Prohona rāra kaji hi nathumna theikazak kahaina. Kakhane Thessalonica kapi kasang 5 tuicha 2. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Para kongli kathing akha samphangluira. Home Minister na Manipur wui situation review sāda chingri khavai pheikar khuikapai khuilu jihaira. Manipur wui angaret hi yangkhaihaiakha mass resignation shokkapai Congress kathāna Ibobina hāngmatinnaira. Laikyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Jiribamli shimānhaira kasā mi kathumwui kathing samphang kahaiwui thili, aya ngathor Para kongli shanao akhawui kathing samphangluira. Angun chi Jiribam Leiret Assamwui Cachar District li police na vākhuishokmi. Achahon thang kathing kathum samkaphang apamwui eina tāmeida samkaphangna ji. Pao hi kakhui atam eina tangda angun chi officials na identity masārangsāya. Kha Jiribamwui eina shimānda leikasā akhawui da leira kaji ningmaongda lei. Kathing samkaphangwui ama ngayaoda Jiribamli tension maraira. Jiribamwui Kalinagar area li mei thotmi khavai kasā otshotla shoka ji. Jiribam eina Pherzawl li internet services khammihaira. Former Chief Minister Okram Ibobi na Prime Minister Narendra Modi li kathongda state wui tuishot hili yangsangmi khavai pohaira. Ibobi na state kala central governments li yatta constitutional governance shoihaira kaji hānga. Press kazipli Ibobi Singh na kahāng, state hili rida mashokrang kasā rot khamarā, khon kazār, shanao naoshinao sākathat shokda lei. Hi zakshilāk kahai otna. Kala hina state eina central level governance kashoi chitheiya kaji Ibobi na hāngsanga. Action makhuimiakha saklāk kahai political pheikar khuira, ruling eina opposition parties wui legislators bing mass resignation kasāla shokpaiya da Ibobi na hānga. Prime Minister Narendra Modi li samphang khavai ngalāngda po khavai Ibobi na Chief Minister N Biren Singh li hānghaira. Manipur wui angaret hi hāngchithei khavai pokapam kachāng mati kahaira. Request hi yangkhaimiluiakha decisive action makakhui masāpaimarali da Ibobi na hāngsanga. Ruling kala opposition MLAs wui khak manganāsangmiakha assembly li kazangwui kakhalat khikhala da Ibobi Singh na hāngsanga. Tuishot hi tharkasangli resign makasā, kasāna ngachonra jiakha resign sāra da Ibobi na hānga. Kha chikathā tuilep chi khanaowa pheikar sāda khuira da hānga. Ithum yaruiwui ningkachāng athishurda kala yaruiwui otram ngatha khavaina akachang maram maleila ngasāmhaoki kaji mangayimara da Ibobi na hāngsanga. CM Biren Singh resign kasā maram chiva BJP wui internal matter na da kala President rule va yaruina makatommana kajila former CM china hāngsanga. Kala leida khalei sorkarwui kashoi chi central rule kapar eina maningla constitutional apong eina yangsangki kajina dala Ibobi na hāngsanga. Lākhavak Manipur Police Station tharukwui azingli AFSPA haimilui kahaili Inner Manipur MP Angomcha Bimol Akoijam na makhamayā phongshokhaira. Armed Forces Special Power Act haikhami chi tuishot hi phākhavai maningla zakshimei khavai ngasāya da MP china makhamayā phongshokha. Ukhrul Thahaoli khalei MTNPA Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Ephraim Shaiza doctorate samphang kahaiwui vang church china ringkaphā mayākhangai chitheida felicitation mihaira. Reverend Doctor Ephraim Shaizana Southwestern American University li social work li doctorate kakhuina. Reverend Ephraim Shaizana khamatuili, ana Bible tamkaphokwui eina thuida, aja doctorate samkaphang eina tangdawui khararchan, kala ana social work li zangda achieve sākahai, la society kasem eina society chiwui achievement maramli teomeikha phāchitheiya. Ephraim Shaizawui doctorate samkaphang hi PhD eina samkaphang maningla social work sāda chiwui achievement samphang kahaiwui vang awui aming recommend sāda aja ali hithāda maikhayā samkaphangna da pastor china hānga. Angarān angayei chili NTNPA wui Executive Secretary Reverend H.A. Tamreingam, Hunphunwo H.A. Khayaiwo, Church khararnao Victor W. Kaping, Meizailungwui Pastor Reverend Soyarbam Raleng, NHEC Chairman Swaraj L. Shimray, Hunphun Baptist Church wui Pastor Reverend Ayonsui Singnaisui, kala BBC House Chairman Ayo Vasha athumna kashutui mingarokta Ephraim Shaizawui doctorate samkaphangli mayākhangai phongshok ngaroka. Kazip chili Hunphun Theological Forum Church members bing vāzanga. Reverend Doctor Ephraim Shaizawui doctorate samkaphang felicitation zangarān angayei chili Phungyo Baptist Church wui khararnao L. Rikuina sokhami kapo seihā sāmiya. Chingri kahaili sheikakhut shokkapai leihaoda Hungpung khali BNSS prohibitory chizikhami shokhaira. Ukhrul District DC na chizikhami kashok chānpaoli kahāng, Women of Hungpung Unit for Social Advancement, HUSA wui azingli leadership crisis leida kha alungli khangakai khangakā shokkahaiwui vang chingri kahaili sheikakhut khon kazār rot khamarat shokkapai leida SP na pao khami athishurda pheikar hi kakhuina. BNSS 2023 Section 163 wui azingli Hungpung Village li khipākha kachichāshi shimpamwui eina mashokpaimara, kala law and order li sheikhut ot masāpaimara da chizimihaira. Order chi law and order yangsang government agencies kala essential service bingli maparmara. Shakazā, kathi, la kazip katei pamkhavai Ukhrul Superintendent of Police maningakha DC wui eina written permission khuiphalungra da hāngsanga. Maram hiwui vang SDC Ukhrul Hanyoluk Rungsungli Executive Magistrate sāda yangsangmikhavai chihānmaira. CM Birenna kathān Manipur sorkarli National People's Party, NPP wui kakatom mamiluimara jihaira. NPP National President Conrad K Sangmana BJP President Prakash Nadda li chithi khamili NPP na Manipur law and order situation wui vang ningkakrik phongshoka. Zatra kahai zimiksholi situation zakshi sangda khalei, kala khayon makhalei richumnaowui mirin shimānda khalei, kala state hi saklāk kahai kachot samphangda khalei theida lei kaji NPP na hānga. Tuishot resolve kasā la normalcy khuiung khavai kasāli Biren Singh wui kathān azingli Manipur state government hi shoichao shoihaira kaji NPP na hānga. Leida khalei situation hi phaningda National People's Party na Biren Singh led Manipur sorkarli kakatom withdraw sāhaira da NPP kathāna china kapishoka. Manipur ministers MLA bingwui shimli protest vāsāda sākakhayangli kazang mi magada kathumli tukhuihaira. Yaruina Imphal East, Imphal West kala Bishnupur district li protest sāngarokda chi khamkhui khavai kasāli police forces na tear gas singlaga yarui kasham khavai kasāli mi chishat sātsi haowa da hānga. Tukhui kahai suspect bingwui eina authorities na 32 pistol, ammunition rounds shini kala mobile phones chishat khuimihaira. Yarui rot khamaratwui eina total curfew haida lei, internet la mobile data services khamda lei. Khon kazār kham khavai security forces, army eina Assam Rifles chihoda curfew lungli flag march zatda lei. Kala kaphung tampak district ngatateidala extensive search operation eina area domination la zatdalei. Manipurli CRPF akhava ungra jidalei. ANI pao athishurda Central Reserve Police Force CRPF wui Director General Anish Dayal Singh ungra daleiya. Mi tukakhui sākathat zangda tuishotwui khon kazār shokda khaleiya lungli tension markahai state wui angaret ungyangsangki kachira da hānga. Tarik 16 thang Imphal shong MLA kala ministers wui shimpamli target sāda vote sākakhayang police li khangaruk zangda yaruina sorkarli ningyāng makhaung phongshok haira. Tukhuilaga sāthat kahai victims bingwui vang mashun sākhami kapo kala authorities na kathāka pheikar la accountability kakhui yaruina kapo ngavao ngarok haira. Union Home Minister Amit Shah na Manipur wui situation review sāhaira. Aya mathang Maharashtra li langjin sāhaira kasā election wui rallies cancel sāda Shah Delhi li hanunghaowa. Kupthang ngayā Manipur wui BJP legislators kathum Congress MLA akhawui shimli yaruina protest sāda meithot khami shoka. Kala Chief Minister N Biren Singh wui ancestral shimlila protest kasānaobing namzang khavai sai, kha security forces na khamkhuihaowa da hānga. Shah na elections rallies zangra dalei kasā hanunglaga aya top officers bing zangda Delhi li Manipur wui situation review kazip pamma kaji HT pao samphanga. Central Security Officers wui team Manipur li unglaga situation assess ungsāra, kala situation hi yangkasangli athumna state sorkarli ngachonra da khalei paola samphanga. Manipur li chingri khavai pheikar khuikapai khuilu da Union Home Minister na top security officials bingli chizimmi haira da hānga. Manipur wui maram hi Home Minister na thānda aja detailed review pamra dalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Barak kongli kathinguna akha samphangluihaira. Home Minister na Manipur wui situation review sāda chingri khavai pheikar khuikapai khuilu jihaira. Manipur wui angaret hi yangkhaihai akha mass resignation shokkapai Congress kathāna Ibobi na hāngmatin haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.